võrketeibiga , aga avavile kõlab ja see mäng on alanud 27. voor ja laupäev igas ka. Aga siin Jao purab nüüd vasakult karistusala poole ja on juba kastis sees, tuleb sööt keskele ka ja seal on ohtlikult pall lahti ja tuleb latsin. Ja see oligi see. Vakui ja kaks kolmele rünnaks, Sobchenko saab paremal palli. Tuleb kasti ka ja sealt ei tule seda äravat. No Rein Bulgaariasse siis on kõik võimalik. Tuleb mõllid pall tagumisse, posti Jakovlev seal türavalt väravast läbi veel ja ei ole kedagi, kes seal jala vastu paneks. Jakovlev. Jakovlevilt nüüd senderdus taga posti, Sobchenko seal ja saab pea vastu ka, aga aga nurmelt senderdus. Ja see tuleb ohtlikult, Valner on nüüd ei kellegi maal ja käed lööks siit ja ei lähe raami. Ei otsitakse hoopis lühikese söödoga lahti ja see on kokku lepitud kombinatsioon ja Valneril näpud vahel ja uuesti Valneril näpud vahel. Kuidas ta selle teise palli nüüd välja tõi, mina ei tea, aga ja vakuiltud palgast. Ja Kinguel seal pea vastas ja on Kalevil olemas. Läheb Tallinna Kalev 64. minutil 1-0 juhtima. Idetoshi Vakuit, senderdus ja Steve Kingue teine vära Premium liigas on see, mis Kalevi siin täna ette viib. Otsiti ja lõpuks leiti ja otsib keskel, aga Jao saab seal omakorda nüüd palli. Ja sinilaiul on löök ees, Lauril jalg vastas ja nüüd on Lilanderil löök ja seal jälle vastas ja Tiramanovits posti ja paneb selle teise palli võrku. Kuigi kas see nüüd on suluseis või siiski mitte. Tundub, et ei ole ja Dejan Tiramanovits 68. minutil tab loole 1-1 ja ei kulunud tal palju, aga Kalevi mehed ei ole sellega rahul, nõuavad suluseisu. Ja kontrarünnak Paidele, Frolov 4-3 nüüd. Leitakse siin Tiramanovits ja Tiramanovits lööb ja see on Paide 2-1 ette. Sloveenia mees on selline mees, et 74. minut ja 2-1 Paidele. Ohtlikult kaotas Kalju, vabandust Kalev palli vastase väljaku poolel. Andres Polov vedas selle üles ja sõduga leidis Tiramanovits. Ja näitab, et klassimehel on. Seal iga Frolov nõuab väga kõvasti. Peaselt küll sai ja tuleb kollane ka. Ja Marko Lukkale on see teine kollane täna. Nii et 75. minutil läheb Kalev veel. 10. ka. Selline pööre veel meil siia mängu täna. Jõuab. Nüüd on moment Kalevil ja see on moment ja siit tuleb pall väravest läbi, aga mitte sisse. Korralik müür on ees. Ja Pajunurm lööb ja lööb latti. Ei olnud üldse paha löök, aga kohe on kõik ka Igor Josefovil. Nüüd läheb vile suhu ja see on Paide võit. Paide tõuseb viiendaks 2-1 võitena siin Tallinna Kalev üle ja pole midagi teha. Kalev läks juhtima, aga taaskord peab leppima kaotusega ja